Hey, сәлем достар, сен бірге мен Нұрлан қалам және Мадина. Сәлем. Барына сәлем айтшыр. Бүгін дейтін достар, қызықты видео болайын деп тұр, көріп тұрғандарыңыздай, Мадина дейтін Майнкрафт ойнайтын болады бүгін. Хардкорды режимде еще. Мадина дейтін Майнкрафтты жалпы сен көп ойнадың ба? Жоқ, ойнадым. Сізбен ойнайтын. Давай, ойнайсын, давай. Біз сенің ойнағанды көреміз қазір. Достар, бұл хардкор режим. Ой, еще, достар, Мадина мен видео түсіріп отқан үшін лайк басшыңыздар. Арнаға жазылыңдар, көпшілігі сұраған болатын, қашан Мадина мен видео шығады деп, міне достар, сіздер үшін түсіріп жатырмыз. В общем, давайте көрейік енді. Так. Ағаштан бастайтын шығарсың уже. Эй, камушки осы айтып бақшы. Қайдан білесің? Крипер шығатын болар, может, қайдан білесің? Зомби өлтіріп кетеді сені, қатын пешке қарай. Дауысты естіп отыру керексің. Мен, в общем, дым естіп отқан жоқпын. Ойнап отқан жоқпын. Мадина ойнап отыр, в общем. Көреміз қалай ойнайтынын Мадинаны. Все, ағаш жинап отырсың пока что. В общем, достар, көріп отырғандарыңыздай, Мадина дейтін комментарий бермей жатыр өзі істеп отқан затына, так что мен беремін комментарийіні. Короче, ағаш жинап жатыр әзірше. Үй саласы. Ой, қайдан қойып тастадыңыз? Ал. Білесің ғой, да? Инструменттер жасап та. Білесің. Мен ұмытып қалдым. Версия қалай жасайды? Ең осысың. Сосын дуб тұрдыңда қоясың. Shift бастырады ол. Қайсы? Майдана дейтін көбінесе телефон ойнады Майнкрафтта кезінде, сол себепті телефон ойнады ғой. Телефоннан ба, ноутбуктан ба? А? Ноутбукпен ойнады. А. Еще телефонмен де ойнаған сияқтысың ғой. Мхм. Иә. В общем, компьютерда кішкене басқаша. Сразу ең ашшы. Ха, қазір оны бірге орын. Палка жасап ал, сразу инструменттер. Сенде жетеді уже топор жасауға. Так, палка расставал. Ламис. Ой, я верстак расставал. Верстак ты хой, верстак ты бас. И кончам вот сосен. А. Сосен ктап тос. Сразу. Так, топор расставал, вот не. Неге топор? Ну, как агаш салас. Или киркам. Кирка ол. Сразу не жасаем. Сразу каменный жасаем, вот сен бе? Угу. А, дырыс, дырыс, вот. Мен бірінші ағаш инструменттер жасаймын көбінесе, сосын каменнай көшем. Так, енді саған так палка жасау керек бірінші. Палка жасау керек. Палка былай жасайды ғой. Иә, иә. Ана екінші жағын басасың. Солай иә. Бәрін жасау ма тек? Төртеуі жарайды, қалған доскаларды қалдырып қой. Не жасау керек? Так. Кирка. Каменный топор мен верстакты алып ал и сосын так. Жақын жерде ауыл бар сияқты ғой. О, мында қойлар бар екен. Давай. Төсек жасауға. Мә, өзі қараңғы болып отқан сияқты, саған асу керек. Түнде криперлер шығады, но хардкор білесің бітті. Ойжим, достар, егер де Мадина соңында тірі қалатын болса, онда жалғастырамыз, сосын кейін екінші бөлім түсіреміз. Тірі қалсаң, иә. Иә, егер де тірі қалсаң әрине. Уже түн болып отырақ. Сен сразу төсек жасап ал да, сразу ұйықтап қал онда, далада. А то саған қазір түн болады. Қалай жасайды төсек? Жерге верстак қойшы бірінші. А. Верстакқа бас, сосын астына ағаш қоясың, үстіне шерстер қоясың. Ой, екінші. Иә, екінші жағын басасың. Сосын. Иә, сөйтіп жасайсың, иә. Болды. Сен ұйықтап қал сразу, ұйықтап қал. Қалай ұйықтайды? Екінші жағын басасың. А. Все. Yes, все, сені ешкім өлтіре алмайды енді. Мобтар шығып та үлгермейді даже. Все, болды. Енді төсегіңді алып ал. Ой, қалай? Сындырып аласың. Енді үй саламыз. Енді саған бір жерге барып үй салу керек. Қазір кеш болып жатады ғой, дәл солай қайтадан ұйықтап ал. Мобтар шықпай тұрғанда. Так, үй салу үшін маған ағаш керек дейсің. Мынау басқа ағаш қой. Қайын ағаш ол. Короче, березым бұл. Үйді әдемі жерге салынып тұр. Үйді осының айналасына салуға болады негізі, да? Мына жер әдемі екен. Қараш. Ажойлы. Зат жақсы жер ізде. Қай жерге салуға болады үйді? Корабль ма? Иә. Барамыз ба? Барсыз сонда. Ой. А, ойбай. Өркамайын ба қазір? Хм? Өркамайын ба? О, дельфиндар. Қара. Осының ішінде не болу керек? Бағанағыдай сандықтар бірдеңелер болу керек, қазір қара. Астына түс. Өліп қалма қазір сосын.
Kalsiyum asat spik. Çeker, o ne pirinç edi? Aa. Pirinç spik? Yok. Da oru to. Oy. Tümingüt. Так, тюмингит. Shift пасас. Shift. А. Кабул. О, сандук тал тизесиз. Тиз ал. Ай, блин. Блин. А бери батис. Жақ, кай өз мала мен. Жақсы. Жүрмейді ғой. Так, сандук, сандук. Қалай ашат сандукты? Кеш сан басасын. Мен өлем қас. Все, капец. Давай, письма. Ух. Так, мы там открыли қазір. Да, оны былай алады. Тәтең көрсетіп жүрсің қазір. Ух! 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 Жоқ! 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 Қалай! Қалай кірмей қалдым мен! Ебай, құттай қалды! Жаны! Блин! Өліп қалдық! Мен өліп қалдым, итоги! Все бітті, давайте! Жо-жо, давай тағы да бір... Давай, ну да. Екінші сезон. Давай паркур өртіп бересің бе? Давайте. Давай. Достар, Doodle Jump картасын өтеді қазір. Мадина. Қалай саған қазір мына үстіне көтерілу керек, ең үстіне дейін паркур карта. Так, басамыз. Қазір. Бұл реально қиын карта, ез бекер қостың. В общем, міне қара, саған көрсетті қазір. Қанша карта, қандай картадан өту керек екен. Та-та-тан-тан-тан-тан. Жоғары көтерілу керек маған, иә саған? Иә, ана жасыл үстіне секірсең, не істейді, өзі үстіне шығып кетеді осылай. Қазір қара. Секірсің жасыл үстіне. Жоқ, ішіне кіріп кетеді ол. Қалай кіріп кетеді? Мынаны құлаққа секіре бересің. Көрдің бе? Сөйтіп секіреді, кіріп кетеді ол. Көрдің бе? Ой. Та құлақ болмай енді жерден. Қозғалады олар. Ой. Әні лабы шығады, асып кетіп кетеді ол. Үлгеру керексің қазір, оны көтеру керек. Басын айтпадыңыз. Асып қой ойнап оқымайды әні. Қайтадан бастайын ба? Иә, бастасын ана. Там ешкі басасың. Нана? Жо, нанаға басасың. Кнопкаға басасың. Басмайды. Екінші сәлі. Сосын, нан басасың. Ал екінші попытка, достар, мына жолы ұтпаса, мына жолы, бірақ мен ұталмады, мына картын шайтса, маған да сұрашты қиын бұл көрінді. Опа, бірақ мен өзі... Ой. Ой, қазір лава шат, қазір... Кәу... Ей, на көкіне келмейді. Көкке, көкке секір, секір. О, секірдің. Так, жоғардан қара. Ай, саған секіріп. Ой, со, мен де тұр шатасын кетей берем, қайта-қайта. Жақсы, басқа карты көреміз қазір. Ау, теш, мұқай бай. Жақсы, достар, мына жолы онда жаңа карта ашып жатырмын. No dating, короче, просто обычный выживание, хардкор емес. Көріп отырғандарыңызды, Мадинада уже біршама инструменттер бар. Өзінің үйін салып жатыр уже ол. Иә. Маған кирка керек. Ой. Ой. Жо, онда өзің пока түсіре бер. Че там, выживание Валли Уотер? Ал, естественно, үйінді бітіресің ба? Үйін талды да, үйін салып сек сен? Иә. Сосын. Жаға да салмайды. Скелеттің дауыс шығатыр, қайдан шығатыр, ақтысын бейірді. Скелет, не де шығар? Төменде емес пе? Астында шақты жоқ па сен, үйдің астында? Бар ғой деймін. Қайда қай жерге саласың үйінді қазір? Осы жерге. Не қайдан салып отырсың? Булыжникпен саламын қазір. Булыжникпен? Булыжникпен. Кішкентай үй салып отырсың? Жоқ, бұл бірінші этаж. Ана бір бөлмесі ма тек? Или толық үйдің өзі ма? Білмеймін әлі. Қазір салғанда көреміз. О, скелет сен атып жатыр. Ой. Қан жаққа кіріп кетсе атады ғой сен. Қайда жауып тұрса, иә? Паук келе алады, иә онда? Өй, паук. Изи ғой, өлтіріп тұр. Менде кровать жоқ. Жарық болды ма уже?
Өз жарық болған сияқты, а? А, жоқ. Ас білесі бұл жерде не болатын? Подвал ма? Жоқ. Клад па немді? Қазіне жылқа сұрайым. Түсе. Соны шүре сұрайым. Ат қорау алайын деп тұр ма не? Е. Версақ қайда? Сапорт жоқлай жасайды. А, нәйқтан. Ой. Достар көріп отырғандарыңыздай, Мадина дейтін ат қора салып отыр да. Ат қора салып отырсың ба? Иә, үйім астында болады. Үйің астында болады, жоғарында атқа қора бар ма? Қалай санды? Түсінбедім. Жазы странды үй салып отырсың ол кәдімгідей. Неге алынбайды? Алынбайды ма? Так, басасың. А, все. Все, так, тағы да үш забор пайда болды сенде. Так. Қашан ойнадың соңғы рет Майнкрафтты? Кеше ойнадық па? А, иә, кеше ойнадық па. Айтпақшы, иә, достар, кеше біз Мадина екеуміз просто ойнаған болатынбыз қызықтап. Видеосыз, ештеңесіз, просто. Білем, бір 15 минуттай ойнаған бармыз. Калитка ма, сенде не жоқ қой? Так, төрт палка керек саған. Сенде тек қана екеу. А, сенде тек қана үшеу. Каменный емес оқшайш? Каменный емес. Бұтырсан деген ма? Ох, енді кәмірен ат қорағы құсады, құсады кішкене болсын. Тері несінде сабасын, мына жер бәріне забор ашық тұра ма солай? Ашық тұрады. Забор қоймайсың ба басқа жерге? Жоқ. Қалай алып қойсың қатты? Саған не керек қой? Қол ұстап алатын. Повязка керек қой? Повязка? Поводок керек. Повязка деп қой. Поводок керек қой саған. Үйретіп алса болады ма сұрай? Үй сауып алса е бірінші. Сұрайды ма? Ат қорада тұрасың ба әлі? Үйді қасына саласың ба? Оған бір үстіне салам. Үйдің ат қораның үстінде тұрасың ба сен? Ой. Сын қалды. Әйде сіз жүріп отырыңызшы, мен бүйтіп отырамын. Түсе. Тұр жоқ тұр. Ех! Орып кеттің кәдімгі зомбиден. Өлтір оны, өлтір. Все, әлі. Ой, мам, қайда қашам, қайда қашам, анақты крипер. Жоғары кім көші просто. Не көші болып қоясын әні. Йо-мойо, сен артап қолып көтті осырашын. Криперлар, зомбилар. Қайда әртен болып атыр, все, қаз барлық өлетті, ақшы шыдай тұр просто. Түк баға жаққа жүгіре аласың ба? Ау? Жүгіре аласың ба, жаққа? Жүгіре аласың ба? Жүгірейін ба? Давай, экстрим. Тақас! Ай, маманым! Ой! Атладыңыз. Айын естейм. Қаш әді, қаш қаш олардан. Айналып көт, пока что ол ұйып бар. Ию қалып көт. Давай, үйтер жүрсен ба, тәңіз. Ан жүр, тесіп тұрмам, тесіп тұрмам. Тесіп қой, өлмейді, ол сен тесіпейді саған. Өлмейді, ол сәрден. Неге тесіпейді ол? Өздері көрмейді. Жүрі бапар аламыз, айге? Болады негіз. Бірақ кірмейді ол қазап ордан. Нәжде криперлі жүрді, сақ бол. Ролып көтпейді олар. Криперлі жоғалмайды, да қанса жүрді ол. Бұл түрмеген шыма? Все, давай, мен алдым, қолға алдым Майнкрафтты. Байна шаршаған сияқты ойнап. Давайте, на үйді салғаттың ғой, да? Так, бізге жоғарын салу керек, да, сонда? Давайте, тезде сағаш қорып көрек, онда, қазір. Ол ағаққа тезуге болмайды. Болмайды? Ол мен ағашым, е. Ағаш өстіре салу кейін тұсын, тағы да. Толып тұрмын, семен олар. Олар тірі жан, дейш. Мұна ағашты аламыз. Дай, давайте, пока что осы ағашпен салып түсек онда. Осының үстінде қойда, үйім болатын, да? Сразу давай пеш жасап алайық. Тамақты пісіре берейік сразу. Сосын. Мұндай ағашпен саламыз қойда? Қайсын жабу керек, мына жерді ма? Так, мына ота бәрін жабамын ғой, да? Иә. Жабасыз. Қалай жасайсың, тағы да саласың ба? Тағы да мына жаққа қосу керек. Мына жаққа? Жоқ, ар жағына қосу керек. Мына жаққа ма? Жоқ, ар жағына. Алып сай ба? Иә. Короче, мына жақты ұзарту керек кішкене. Бір блокқа ма? Екі блок. Екі блокқа. Сенсіз. О, раунды жетті. Енді? Енді болды сенсіз. В общем, достар, әзірше пока что осындай, бірақ алдағы уақытта осы үйді жақсартатын боламыз, онда
ат қораға ата келу керек және бұл үйдің жоғарын көтеру керек. Тек бастап жатырмыз. Мадинан жалпы Майнкрафт ұмытып қалғаны көрініп тұр, көп нәрселерді білмейді екен. Сол себепті алдағы уақытта үйренетін боласың. Үйренетін боласың жайлап-жайлап. И мына үйді жақсы етіп салатын бармыз деген ойдамын. В общем, егер достар осы Мадинаның выживаниесін күтетін болсаңыздар, қазірден бастап лайк басып жіберіңіздер. Жалғастырамыз болсын берді. Жалғастырамыз да онда. Давайте старт на жазылыңдар. Давайте, сау болыңыздар.